Бүтүү күнүнэн күндү сахабыт сирин олоктоохторо эхиги бу кемге тетим чаагар көрөгөт истегит уюлга берини быйылгы биги саңа сезон мутугар студия бутугар психологтары ыңраммыт арас кейни долгутар вопростары бир час устата кепсетер болокпут берини мен Туяр Андреева ыытыгам. Бу бери неделе көтө-көтө таксыга иккис биги берибит юрист сүбөтө дем болар. Бу берини Альбина Тарабукина ыытар болууга. Онон биги Альбина Тарабукиналыгын жөрөлөр жаммыт неделе көтө-көтө бүтсе эфирге бу уюлга беринен мен таксар болугам. Бир час устата студияга үлелейбит, ага сефирге режиссер дарбыт Мария Новгородова, онна Михаил Эверстав, берини ыытабын Туяр Андреева. Үтүү күн болуктун барыгытыгар күхүн келентон айылгабыт олус ден керкеен турар, оннатон тулабытыгар бар керени биги ардыгар белети көрбөт болан калар түгеннер бит эмие баалар. Онун бүгүн биги бу саңа аяр сезон мутун уюлга берибитин бу күхүнгө сыгыннак теменнен арыйар болубут. Ол курдук күхүнгү курус санааттан кайдак босколонобут, аралжыябыт, онна бу депрессияга кирбет туттан тугу гана бытый. Бутуунан биги бүгүн уюлга бирактаган Наталья Лисееваны көрсөтөбүт. Наталья, үтүү күнүнөн күндүстөчүлөр көрөтчүлөр. Көрсөтөк битаратта же билген биги бир час устата кепсетекпит. Ага сефирге ыйтыларгытын биги иккен ар час кеннеттен ылыкпыт. 32006 16 32116 16 онна WhatsApp номер битин эми колбоотубут. 7211 2 32006 16 номерге ыйтыларгытын берерин. Жа Наталья, күхүн оттон бу кыхыммыт келери турар кеме боллагади? Айылгабыт ажуа кыхынгы уутугар белемненер диякади? Кехтер, себердехтер бит түхеллер, маны тең оттон кихи бу өйе ханаата уюлгата эмие бу кеминге кайдагара ыгылланылар, махоогуранылар диякади? Мунчааранылар, бу тогу маннык болары? Атын итини боллагана кастаганы көрүнгөн баары кап холовор боллагана брастар этелеринен бу күнү ата атчатагана ардактар түстөктөрүнө кихе гормон улар ите боларса буну үөрүү гормона кычан күхөн бердегана бу кихе меманы курс санага бейде бу химия боллагали организм нигер болор улар ялардан халтан кини мен астрогенет улар яр бытаарар курс санагаларар тенсеп онтон иккис тох боланы тен этерин курдук айылкабыт утуярга барар кыхынга белемненер тенсеп ону бу антропологтор этелеринен кихи айылкоогото ди ол инкини айылканы кытта теңге эми айылканы кытта хибестах болан бу кыхынга белемненер бытаарын берер ону маны билетерге долы олоқо бар ырханы тоқуйдур кыхына хайтақ турубуну ден оны курсанааларыра ме тоқтан күйрен келер сеп ата биха уюлка үрегар боллагана карата катын хоостук тоқуйдубут этине ме баратын учоттан туруммут өссө манныктен ханага этеллер бизсе кихи күхүнгү ханаата бу уларыйта бээтен бу туга истурга уларыйта кинини боллаганы бу айылкан эрекетте этимнаах болбатах бу кихи ологун ритма режимит уларыйттан таксар тен үксүн сайыны бихи кихи барыта кетехер брааханник опуска ким каникула ким опускада кели бары үрүү көтүү кеме хеп онтон ба сайыны бу үсөйе бихи сахаере олорун үсөйе бу кылга сайымытын ба үрен көтөн барамбыт брааханник бүтүн күндүк ханыбыт сеп о же ме кыхынтымны эми бу тогуз уюстата бир кем тетимнаах олох болар демисе ол онну колобу брааханник кеннеттен кийин бир ханаата кадере биле түхеналар бытта ди бүттө доо дээби курдук оннук эми ханаби өскүр онна этеллер манна бу айылканы кытта хебестаах болбатаах бу кихи холобур ого сааттан болуонсин эдер сааттан болуонсин урук билебээте өйдөн кабыт ологон өйдө бүлүгөр тоякана сыгыннаах тен тоо же тэккана күхүн ден үгүс кихага бардыр оскуола үле сагаланыйта жак канды кара саңа сиргескөхүү туу кара аңа булааннар күхүн ден саңа ден бияга саңа сылсагаланар курдук саныйбыт ол ихим буллагана онно канныг эми кемге ким эмит ого хыжан дуу эдер сааар дуу хыжан стресс ылбып буллагана эбитер ыырыркатар эбип буллагана
олар ханга класскаларына адаптация новалар аһаллар ди. Онну кин түгеннер аспыт боллахтарына киһи бу маны өйгөр халан халар. Күһүндин ырхан ди. Күһүндин тогар отчуту оқулар ине алар ди. Отчутугар боланы жоннор күһүнү кытта боланы биле. Бейлер дөйдөбөттөрүнөн онну хетимненнер ырхадан кирен бараллар. Оны хандырага түйелдер. Оны гынаман кихи бейте хатан бар бат. Мен оға хүджон онны көтім олиен онны полбуда дейін. Эппеттерді барда қолауыр патсазнаңи аркерін умнулан қалыр. Ол онны хүтанчы кихіні бейте настырген етігер имен оқсыр. Те хандыра болыр чоғына. Жәріттен хорық жоннар бұккиялар дей біле бұ ити күхінгі хандыраны онна қолбары депрессияға кирдім дұу дейін әме толкүйданылы. Атын улахан улар аталах. Тоғы дедіға депрессия ден мәні тұл болбатақ. Депрессия ден үрі. Хәп, оны боллағаны. Қайдақтағаны кехи бейті-бейтігер депрессияға кейдім ден хатан әтіркіға соқ. Манна анал өріқтәқ психиатрыры. Инник әтіркіғақтаған депрессиялаққын ден. Күхіңі күрус санағалардым. Хандыралатым дебит бұдан ордық. Хәп, де хандыраден ұтчатылы де. Оннағыр классик хүриятшыларға осенния хандыраден ұттын Тургеневка, Чеховка барай. Эти бар сол, мағаны пиппек күрдің. Онтын депрессия деңі холовыр күхін, күджік хас онны күхін депрессияға біле сөпті бәр жоннар дек қайында. Олық ағаяқ кейі болар бұ. Хәп, холовыр. Ки анды долларор кейттен олға ғайық бірген деп көрдік. Ки ден нәқті депрессиялары, бұ депрессияден үді ғырғын үрі, онына мискетчі тиен кәлбәккен қасымы ұйыстат онына тиеген депрессияға. Оны депрессияға болана әме әмискетчі бір күн әтергіл ардақ түстері ұнтық өні ұқтан кәлбәт әме түріттәғ, ұстақ, қасымы кем ұстаты бәйін кәтен көрдіққа бұғарынаған. Ол ехін депрессияден тылттан холовыр тұттыну өмәте мін. Ол бәғат онның холовыр. Білбәт жоннар әтектерін. Білбәт жоннар әтектерін сөп. Ол ехін болына әннек бір курс сана, хандыра ден бір ұстойталарынан тұттың ден әтекпен бағарауын. Депрессияға холовыр қайыргір жабастай ұтата әтелерінен кейі күді настырын ета. Түйер сыйлы соқ болар. Ағырын әтшір, ұтуярын мөлттүйір, ұнттықайын бұна қасеме неделенен болар. Онына болағана сенен соқ болар, тақсыққан бағар бат болаған. Онына ғар бұ депрессияға даже бұ ұры көбір. Бұрыстой, әт ұрыда да, соматическай ұрылар ең көбірлер, есі ұрыда ұнық мәннің. Жа, әтіне болағана мен бұқылар психолог да бұ ұйылқыда Анал специалистка баран көрдері болады, онына қасты ұй болар дейтіңді. Олығы мәне чөпчікетік сіғын ғай қанады дейін өбін қолуыр бұ күхін күджік айылқа олар етігір, бі айылқа олар өбіт. Хәп күджік күхін айы бі саңа салқұддық сағалы өбіт. Олығын олық олар етігір қайдақ бағарар өйдіғақ кейін бір оларан тұқ күйден ұйықтақ, бейден ұрытығықтақ, қырдық бұтаран мүнчарын ұлығықтақ. Енне күрдік қолыр олы қамыды дейін тұқ күйденін ұлымы тұрдық. Оны дәттің де қолыра білілер көстер әті құды оғынюктар, айымне дайатшылар де, қолыра әтіне күйінгі кәміне, әте күрус сана кәмігер, мүнчары кәмігер арас ұлақан бастың айымнеларын аялылар де. Аялылар. Оны қолыра әте өттен ұлан көрді қамет ұары үшігейді әк құрдық болардық. Оның, аны боланан бұ кәнеке кәміне әте күхіңі бұ құрыс сана анча әлбәбіт үхі. Асенне қандыра әлбәбіт үхі. Анығы ұйыға ағыр әлбәбіттен әтелдер әбітті психологтар. Аға, әнеден әтелдер. Оны болағын әте қолуыр бүтін чейлер әтелдерінен, оны қолуыр психологтар да көтдірілерінен мәнді көбіт. Білеген анығы ұйыға қолуыр әтергәділі үшігі чөл тұрықтақ кейі, нучалы успешный кеге болады. Сетихилақ кей үйірі көте әджар. Нар білі настроенеті тұққыры сетихилақ, тұққыры бағарар. Еніндеке қаман егер олыққы тұғын ұруқтаған чөпчі білер кегеден үрдебіл барды. Ол аты бұ кеге нар үрік үйрен бағы жақтақ. Антон тұқыдан көріған бейдаған еншіға еттәқ сеннәқ жонар бұд. Бейі мен ербе бағылақ бұд. Бұ эмоция қаяндаған үшігейдәқтаған қоғаннақ кеге күйірер, оны кеге үйірер. Кейі өрі көтіғылдар оны кейі санаты түйер. Ол аты бұ нормальный кейі да, бұ психический кейі жоғдақ депрессиялы абадақ кейі дек қачаға. Депрессиялы абадақ кейі қаянды настырыңеті олар еқтақ. Оны боланы білін анығы ұяға қолығыр кейі білі өрі көтіғылдар жоғдақ, енден білі үрдебіл болан қалыр. Олығын жоннор бола құхаған еннек құрыс санағайныллардақтаны бәлін, ой, қайдағыра анам түсті, табылыват бұ маңны құхаған дедейлер, өсі күшке мәні бәлінің кетен керен баралар.
бу энеттинди курс санаа кирен олорун ол жагайда кочор айымнылар кепсеннер картыналар суролубуттар ырылар айылыбуттар дегенде ол ата бу курс санаа кехем чуга ягалар сеп анан кихи боллагыны бежен нар мен өрөкүдө күдө күдө нигер сүйдө хаджар эмесиха олорун токтан көрөн олоқтан ырдан көрө кырта ханарханалар бу абсолютно нормально, ну человек такой. Бегаю волна, бо истечер бит, WhatsApp номер битигер идиларин биренерлерсеп, эге эскота тон телпюнен бирекатин бо багарба полакатна, беге WhatsApp номер битигер соруюн, билгин агаяк биременнен беге рекламага барам барам мут, оно кепсети ахпетсеп, номер битин катылыбын. Сетте 411-2-32-00-616 ден. Бо биристечебит вопрохун этен кебием Наталья тон итне коригун токуй долларон боди реклама кемигер бехо нагы састахпын дебит утыярым нахамел төте аппетит соох тугуда гыныхпын онна жону кытта кепсетехпын алтыхпын багарбаппын ытык санам келерде кыян тахарбаппын дебит бо истечебит бейде тон ахагас ханатын хорибут онна тон Наталья, бу вопроска реклама кентен эпеттега хэп. Уанаттон колбара кас бирди кие болана бу маннык биете жетигер хытан эреди. Этенник билим унтуян бир хитге хытан били толкуй бага кирер болаже. Баттеди. Онети жону кытта алты хитинде мие көмөлө хэрэ. Онан биге бу инникитин өсө тоқтен кепсетек бетти. Колбара Сүбелері бері ақпетін бағара бұл жоңы әрге ғаде. Бұл маңның жоңы қолғар туғын ақтарын хөбі. Үлылар да туғын ақтарын хөбі үйден қайық бұд. Үсі бір минуте бағара бітсетінде қыратық кәпсейт үс. Бұл білен жоқ құрыға петте бітті, бір еметін әппет өтті өр бұл маңның нысығына. Бағалыста ол оны құрыға нұғыт істәтші біт, түхі кәм ән қолбұры бұл маңның тұрыққа қал жағынай бітті. Оны ол құрту қамет олар етініне бол бұта дұғы. Олар еді. Бұл ұлағына тұғы тен бар. Біхеге жыңар кихи бетин уйлхатан хай өйдөх хэп оно боллагана уйл оларын боллагана нал бага болна уйлка кихи өйдөбек кана не осознаваем уровень атты бетсе беги болар ки интуитивно холор токуй дан керсек оно олоқ ол бара сулар ет астаны кихи бетин хадан оларын эре ырытар кыга хуах боллагана очотор кини мандык Токудон надо было. Беги билген рекламага токтур кеммит келле, бегиттен теймен, ыйтыларбытын дерин WhatsApp номер битигер. Баставаллах көрөчөр бит, истечер бит, беги уюлга бери битин салгы бит реклама кеннеттен. Үс часка дери бы эфир көлели бит, онан туохаме ис санаатгар тута халжар кахалгалах боллакатна да, бу беги бу бүгүнгү тема битнан. Бияка кыбыстыбакагат эрияктын сөп, эбетер WhatsApp номер битигер илжекетин ынтарын. Халжар бу, инники кирбит ыйтыга токтуокка ди, бу маннык туокка турукка кирбите сылттан ортпу табит, онна өлэннэхтарбын кытта көрсөбүн, сылджабын, эрэрэсин бир мунтуябын, антуран жон көрөргөр этэнгэ курдукпун. Онна маннык паническай атака бар курдук дебит. Театы тох. Мен бұл тұх бастай көрдіқ бітіне болығана бейік қаянды кейі сағын күтті тінден көрі бітсіп. Тұғы жетеққана ұйылқа үйректі қая бағара түгенге білі хоконлар балар болады бейік ұжылды кастамыд. Кейі сағынан тұс-тұс ба қалқылардақ болыр. Ну бұл бе оныңыз састақ кейден болығана ағам хасқа кейір біт олығы ұрытар састы. Оның болығана кейі бастай тұтын бе өйдөбет бу кихи сахаранерер организм алар ер. Олеге манна туран брас көрдөрүтенаде бастыкынан терапевт, онан эндокринолог. Жактар кихи хаян эндокринологу мен ирдибиннар. Тоожете кана олоннокуна аскыттан тутулукта, камсынаргыттан тутулукта, стресс эмен хаян эндокринология оксор. Сеп биси саха серегер күмбү дагаяк, муспут утага, моро утага як, хэ болен хак сулах болар, анан каян даган эндокринологко көдөрөк. Канада сахар бекемин санавар каянды көдөрөнөн. Жактан ронотон сүрүн организмин уратыта деген кини бу гормональный
Хамсахан, күскө болар эркедер, олен кайанда нукорюкканада, мин нарыйта бунчун нортан энтүхө ордун, бу бисте бу хылларга булари иннине. Бар яхнын эппип болонсин, бар көгөр эппип болонсин. Эппитим куддук олоққа, олоғар тоғылари болонсу бих. Хим бир канны кемет стресс болбутын кихе боллағаны біле, умнахатыр. Ди, Тугарусы билебеп боллаққана холовар, хақахи жонугар особинна бар, маннек ахагасты кэппеттер били көрбетоға болалар, билбетоға болалар. Оғылар олатан ба, олоқтурын қайда хонғытсалар оттан, сеннерен қайда хейтеллер иттен, онны бейлера дағаны қайда холоғоларан аспыттар иттен. Ди, бо керген ойоқ бүхітінен үшіңдік олар дымды, үлхет бүхітінен бейбін көрдер дымды, олыққа бағарар бұл қоббибін баға ханабын олар дымды, жөнеппетінен сұрт дымды ден. Бұл ағам хасқа қолауыр енек олығы ұрытар олығы хыналыр кем келер. Бұл маңы сыналанын қолауыр болыны кейі бейтін енек оларын өрі бұл тоқчақ сазнайтын Кей бейтін анализтан түрюйтін болан, ханатын күтір. Кей түрюйтін боллағаны, хембе қая бағарар кейттін бейтін қарды күларда атыр. Олы құларып бап бола жонғы көміл, әніп бетін күндік кем жоның күтті көпсетен психологқа да баран аймақтарыттан көмеді көрдіңсін. Онтон боллағаны, үгіс жон боллағаны маннық ұрыты өремедек жондар балылар дей білі. Олы құстың сүйрі әджен кейі, ол күнне ағатын да тұқ күлді абатты. Үнті ғылайман кейі әтуян қалаған ондық сылқонық ағаны ер дейбі көрдік. Бұ маннық тұқ күлді өремедек кейі аға жапат сазнайтеліні әте депрессияға баран қалаған. Онлық барарысы. Ол ехен боллағаны, оны қайында дұрубияны ме көріне бітсіп. Онлы боллағаны, иннік боллағаны жа бихи бұ манна тұқы дұрғы өрене қанады қыраттан. Оны боллағаны, олы қоғат дәққеттен бол баққары мен сөбемден, бұ бүтәхек ұйттан. Түхі шүй ұяастай, тоқ шүй дай, тоқ көханығай. Мен кейі бұғытынан бәйбен қайдақ сыналаны бұн. Тұғы шүгейін ұрдым, тұғы көхағын ұрдым. Де, онтон жабы бітіхек сыларғыттан сағалаған иннек ұрытан керен барын түрюетін болыңын қаятаққана, отчатығар қыраттан сағалатаққа кейі көйер. Олық бұлыргіні әміскетчі оға ғыджан онлық бұ әті табылылы батаға, нағады құхаған әбіт көттарам біс бітім, хүтерам біс бітім деға кейі ана төстетуер. Олең бұ бәға хәңеттен, елірі күнне ғаттен, бұлырың ғаттен сағалан ұрдығыққа бәйден олғын тұқыдың ғаққанады дей. Аны бұ әппетті өлән әқтар бүн күті көрсі бүн әрәрі хімбір мұнтуя бұн, оны білі жон көрігер әтенге құрдық бүн дейін. Ағасты көппет. Олады кені құлғырады депрессияты дейққа дей. О, маны депрессияден бәйтер көкпіз соқ. Бүйе болғаны құлы депрессияден ағырым мөлтәді, түгін мөлтәді. Әте сағыр бұ кейқаме болуынсын. Болуынсын. Олақ білетергілі ағатын ағабап болуынды, түйбап болуынды қоған депрессияла әбеккенден бодақ болады. Сәп, бұ сағыры білетем е болуынсын. Мана дұрубиеті бағар туғары хронический ұрыты көбәрі болады. Бүйе туғыда білбәппет, олық ағаяға білебет. Жоны күтті хүджавын ден қолуыр бұл набрыт үшуге. Олық жонтын көта хүджар болан қалым, дағы жоннор сумат тарамап болан қалықтарын сен. Онлық болан қалым ден жа бұл қолуыр ұлыған сигнал. Ұлыған сигнал. Онтын бұл қолуыр бұл жоны күтті хүджарым дерекен бәттәк күдік. Он тети паническая атака ден тугуй эти стечип тугуру ярых. А то мане паническая атака ден ме бетиттен ийтер ханады. Паническая атака ден тугун наука теренен хүддагат ме ырхан ыриди бутты жиңер. Аны холор бейде эмискетчи куттанан аларын ду, ту хам сана кирен аларын ду паническая атака дир эми болонсин. Хеп кэмба онны кандык бара кега болонсин. Олен холор бияга мияга холор инник аттахтарын мен жону олок таккалы хавын. Тугуй паническая атака дейін кені тугай дәрей. Кені үйді білігер. Кені үйді білігер. Үксін паническая атака болу мөнсін. Паническая атака дейін тәргі дылы кеге бүгін тұрарын бұ көрерін дүкір бәп болан қалар. Сәп, әсіне әлімі мәнік әлбақ признактардағы, оны бұ простыра етәңгін мәнік жоқ кәдіған. Паническая атака дейін әтегілік сүрған тебе еті, гормонын олар еті, температурын олар еті, түгі көрбік күн дүйірін барыда, түгі көрбік күн түгі тұқ күйдавы күн, қас мүніте бар бұта, қас күнде бұл бұта, әте барда Өтчоғыны бұ істәйші бітігерен бастан бір асқы барарғыр сөбәлейкен? Мен бұл дұрубиян көрінден әтекпен бағарабын. Қолығыр бәйін әннек бәйгір диагноз тұрурумаққа ғанары. Бастай дұрубиян эндокринологқа көрін, терапевқа көрін.
хэм. Онтон булана онна ону кытта тенге параллельно бу минеппетим курдук. Бэгэ бу июстата тух боллай мен олох бар. Үчүгэйм кохаганым. Мен тух үчүгэйм ордум тух кохаганым. Эни хуруну кохаба битти. Ага. Маннык икки гана аңардан баран бийриттүгэр үчүгэй бийриттүгэр. Үчүгэй кохаган жан ырадар гэди. Кайдах көннөрөк пен сөбүйден уже токкой кире. Антукой күн алтын уже сыл сорук турунаган. Бу иге антукой күн алоха келлер атеген. Отчагана движение это жизнь. Антугар хамсанар боллакана олоккон уларда атер боллакана отчан улар ий барар. А так оларан хала оларан хала кансин боллади. Секрета тин не хадар. Эн кухагана боллака уларда атер такан жүнге. Улата тугар хамсаны уран. Эти бу, кстати, депрессиянем тәхенгете Альфред Адлер. Эп олох биллилэх. Австрияга олоран аспыт тох этен турарда. Зигмунд Фрейд үлэннэгэ. Эп учоны тохчен. Депрессияны эмтирге эн жонго туханын урухтаккан ден. Эп бу кихи холовар депрессиялах кихи бейтигер кихи бейти бейтир көмөлөрөн агыркан. Сэм олихин болана бейен курдук калкалах жонго кыранан көмөлөстаккан. Социальная полезность на тавдан тукатын. Оно көмөлөстөкөнө кихи жонго көмөлөһө тарий бетин эмтирди. Хэп отчатугар холобор бэ энеппетин кудук икки столбик оңора ырыдан бараммыт. Ол мен тугары кухан оңоран кастим. Дайлы бэдэ тугумер олох табыллы бата. Ди астымматым чаба аспит икка тугары болбатун. Ди оннук кыхал калах ке олох калбэх булла. Ди бэхи уник жон хэмби бары жон жонгамай гэнна хабыт. Ол кихи хамин тугунан көмөлөйек пэн сөби бэм аттывар бар кихи. Үтө тылынан ду. Оготун көрөмүн дуу, тухараманык поступак оңоромун дуу деген. Кып каратык даже телефоннаңын кини кытты кепсеттакканы бу кихиниди, кини настроениятын көтөгөр буллахатын кихикенин. Эм бэ настроениян көтөгөнгүн бэйм бэйанам тигин. Бэйагар ара бол баккара жонго көмөлөхөнгүн кии бэйтеримет тухалын септенеттим деген. Же бу тухпутугар, ватсапытыгар ихтинери бэго кийрен эрерсеп, жоннор булана арас аналахтар онолохтар бит онно холобора бу билинге кемге де күнгө кемге биле ити толкуйдара арас өттүттен кийрере битсеп холобора ити марын истечи бит өссө хуруй бит ити марын бопрос бир бит истечи бит оголар хеннер бары этенгелер эрери наа долгу ябын дебит онна өлөртөн куттанабын быхыта дебит хеп саахырдым деммеппин олох наа жибе турукка хылжабын дебит онна көрүңүм бэм сааспар үчүгей бу маннык бехен аас саастаккан дебеттер дебит сатыр бэхте хылжабын аспында көрүнөбин доробен бинеме көрүнөбин дебит эрер бу кайдагары жибе бая турукка хылжабын дебин аа ди хурубит хеп отто бу онтон мана тебинде бу манна холовор мен өссө маннык болкомтобун урумета оголорго сенерге этеңге оларын долгуябын дин. Того этеңге хеджер кияга того долгуйдум дин вопрос үскүр. Кыджак этеңгелер ду эветер мин тугарекинилер онноларгар бэм оңорон көрін санатым ду дин. Аны боланы иккис болкомто ураханы өлөртөн куттанар болдум дин. Тобо кихи тини боллагана бастай биле өлөртөнан биэсетте астыра токуйдулар ёолор. Сэп холо биле өлөлөрү биттени. Онук жени биле хаңастелдер боллади. Холо өркемге бу эрде тинник эдетте менник токуйнади. Өйдөн көдөхө ого мультиктер да гана сторила дөхдө гыргаттар эне өлүү ин барди. Ону буллагана олох атни хаба хатыр сыйга дилдер, тоо жака те олох камыта хэ. Онтон буллана кихин никке биле хыстыбакка хажама мискечи токуйдата гырганны кылынар ди. Хэм ону булла бу өлөртөн куттаны дени буллагана этине олорун эре эми бу манны болкомту урун ырдык канада. Тоо куттандым. Тоолор ий болор ий денсе, мен сөх бүгүн ага састак кехин бир үйдү болок камыта ден, олорун тоо кини куттанарый. Вопросун наадар. Аны бу бир истечи битигер тохтен хөрүбүт. Кенники бир эмега күнүз да кихе даганы биле олоктон туурабыт жоннорум карак бар көстөллөр. Аны үйбер эме маннык кирен ахаллар ден хөрүер хеп. Аны ити тууга бите болла ден. Ол онтон эме кини холбора коргутар хомояр быхылак. Манна тугары херетеллере дуу көмөрөлөрө дуу ден.
Бук хунер болар худу, эветер. А, этини чолкайдан хурьярере, онуктен хурьбатах хэб. Ага. Сөп, үтүкүннен дебиттер. Бу мин хана бар диян колобора ки бу маннык курус санага ылларыта депрессияда кирите сана кулута болуу ден хорибут хе биристечибит сана кулута болуу сананы сатан сагыламмат болуу сананы сагыламмат болуу тыл өз буккулута дебит төрөбүт тылгытын үэретиң толору баалаң ден бу биристечибит ханадын хорибут Эти кенники беремега нар көстөллөр диен хурьер. Кенники беремега дебит күхүнере болбатак былак. Антон бу мана болгон эми токуйдан көрө кана десе, кылор күхүн дебит эбите боллар. Же кылор бу тох айылга лүтүн кытта хебесте, колен ки аны биле айылкага да болгон чугасты кылынан эмесин урак жондорун баалар. Антон атана боллагына бу эми тохара Чамана тухканада, бу тухчонлор кинеха тухка көмөлөхөтчүлөр. Тухчонлор бит, убая онна агата бит. Ага, собу кинилер каннык олоон каннык тухтары көмөлөхөллөр. Ага, жери беги этини реклама контент кепсетиях бит, кылгас рекламага токтубут, ал кенне ыйтыларгытын түлпөнүнө эмне лакбыт. Күндіз тәчербі күрәчербіт беребітін салғыбыт, бүгін беге ұйылға беребітігер психолог Наталия Элисеева ұлдыттыр. Жарыттан Наталияға үгі сәлбәқ ұйты керер, оларын хорға болла бүгін беге беребіт тематығар қадар хөпті бәспәт оғыз ұйтылар балыр, оны бұ реклама кәмегер көпсәті біте. Қолы бұра арас кейеттон ұйтыта күхалғата әлбәқ болла, береме берене оның форматтан қолы бұра дағары көпі бітте. Сөп жәрі, аны боллағына бұ қолбара күхіңі өттігер еті кейі мұнчарар кемінгер, жа қайтақ кынан арал жиын, хөбі ден кәпсәте қабыллаға жи, қанның сөбелері берен, әтай тоқ немалар балылары. Кей қайтақ сәргеқ сиен, хөбі. Тон тоқ етіндік хөбен хәл бақ, интернетке бардығар хұрулла хәджір үші байдық. Тон хамы бір стойттан ұлан көрдіқ қабыллағына жа, кейі бәйтін саңа тоқа кейлер күддіқ жа, тоқа мет саңа таңа сылынар, саңа тоқ әрі, че не знаю, там, блокнот атылары, ручы қатылар, кейі бәйті түгін сөбілеріне. Де, саңа помада, саңа крем дейбі күдіқ, тоқ әрі бәйтін өрдергіні де. Иккейінен болағын әлбәқті тахаджа-хаджар күледдер, қамсанар әтерім түгіндік, қамсанар наға чүгай, кейі ұйылқатығыр емей көмілігер қамсанар әккейінгері болбадақ. Олығын әлбәқті күледдер күні, оны доғыттырғын күтті көрсер күні. Бігі, конечно, білден тұрам бұл опыскалаттан, каникулттан, кәлем барамыд, жа өрі көті қолауыр туяры бен, тұқтен әтей, қанны барген әтей ән жөгілерген күтті көрсен барынғын тұқтен әтей. Ой, мен айылға барым әте дейханығын. Онды, кемір қолы бұты яры айылға барар. Айылғаға, әбетар қаннара айыңға, тұ херге әріңін. Кемірі қолауыр кафыға көрсөрін хөбілір, кемірі кейіне барыққа дейір, кемірі жиға мұстар, кемірі өлетігер чай дейір, де, қолауыр тегілі сайынғы бір өнетін алан дейі көрдік де. Олады бұ кәпсеті, түрвете кәпсеті, манна, тегілі жону күтті көрсе обадақ ән кәпсетенген, жону күтті қаяңын, санағын сайқардаған, онына түгірі саңғаны білеған. Сәп, онтон боллағана, оннаттан білден тұран асқын өлгін көріндейлер, күхін қанандағаны бұл аялқылар өтір, олауыр тухаметгері бар бұл көбін сен, бір асқы баран көдір. Витаминнәк ғымемтелі ағас. Витаминнәк ғымемтелі ағас, хроническай ұрылағы жұндар бір асқытын көтіп бәкке хүджін қаяндағаны, хембер аялқылар өтір, дұрубе хембереме қайыр. Олар ер бұллады, оқсулақ болынсын. Онтон олық күджік болық ханалары наға түйен барын хатан тақсуат жаңғы дейбіп көділі де, психологическай сүбе, хоғыз сүбелерден болғана маңныктен бар. Токудан көрін, әйе қаған бұ санағыт маңнык күхін әркелілер әрі ханағыт түйер болбыдай. Күра оғығы нұқ болбады. Хаңа төрәбіт оғы ол күйін да хасты болын кені бүй өрі көті айтжар. Ке ол атын істіған айы біле тіргіл олы қолырын істіған айынды қана керер, онан токүйдан көрі қотынсөп, туяры қолырын білін сірбәк болақына еттін мейді қақпынсөп, жоннор болғаны бәйәғат емеп беттен бейіні көті тәңге дейбі көрді. Ән күйінге қайдық сұйғандыған, күйінге қанан олар Курус мүнчарі. Күхін әте марын әфір хағаланыда әппетінде қолы бұра сайын болланы бияға бірағанне күрдігі әдәбәтті. Олынтан күрдік бұ күхінге ұларығыға кері
эти үлэгэ тақсы, да. Қандар арай хыннянан кәлбеп болақ бұна. Манна көріп бар, тұмны көріп бар, әргілден кәлі, да, мет ора мұнчары болуын хөпті. Оныттан күйіні ағамай мен білі айылғатын хөмілуін. Сөбілерін айылғаты. Чүгей көріңіне ақ болар деса, ағамай күйін айылға кере болар кәме. Сөп, бәйен оға хүджаңын қаған еннік санаға кәлбікіні өйдігін до бағар осқолға болу, бағар студенті хүджан болу, о, жабы хайыным каникулум бітті. Бұ, еннік жән хана бар. Қасы асқар еннік кәлбідей? Ота ары ұлаатын істаққына кәлер еді. Осқолға хүджанды? Ұлаатын әрсі асқар. Аха, осқолға бол. Он үсті, он төтті ағаджанды. Онтан болына бәйін қолуыр бұл тұсолықын нағандық ары баққаған әрі жерді барыс тұйдық әте қансап. Ол онына бәйін өйден кәліған? Он үсті, он төтті ағаджа қайда қолуыр әрі тегеді, осқолға да қайда барар тегені. Аха, туақ санаттың қомай әрі тегені, особенно туға хай әрі тегені. Онтан біліңі бәйін бұл о бәңі білің олық қорды, бәң хаскар, бәң үліғайын, жекергенген, тұқыдан күрінген. Ол ұнық қомайырын бұл түгін майгыннағар дұғақты өстері? Майгыннағар әбіт. Майгыннағар. Білі сайын бүтін әрәріттен кейі қомайыр әбіт. Айыға сайын ден түгі? Ууу, сайын ден олық көңіл. Көңіл көтші еркен. Онта күхін көңіл хуақта еға? Онта күхін білі тұмны еңен дөнөхін бір қаддары айылғағар да таққа баққын, ұжы білі көмчеленен қалағымдықта. Же үлі. Тойыз, мен үдірбенен ән болағына бұқылыр, жәменен көңіл дебікер тұс бәйім әннік деген адым. Осқолаға же ханада, ғалы ханада, осқола бар ханада, үліға білімден е ханада деген көді. Оннық бұл бада қайыға сайын айылққа деген әбіп бұтты. Оннық, да? Аха, оннық әбіп темей. Аха, отчоғына оннық әбіп. Антон Токуйдан көрі Тоғы шөйді айында. Күгін ұты тұмныңды бәп болаға де. Тоқты шөйі хуақты? Отын ұлақан үшіге хуақ. Білі ары ғылыйдағына той шөй. Онта ары тұмны болағына хем бір кейі қайдары айылға таққын тұттынар бітті бәйді. Құрышу, жатығар. Күгін айылға бол баққара тоқ үсті шөйі бар айыға күгін? Күгін да. Күгін ұттан күргімне үлем айар үле бұ доғыттор, коллегалар, бары түмсер, қайыр, хамай білі туақ кәмет болады. Айар тұтар кәмет, бастықы қар түхіде, ханға жыл. Бастықы қар түхіде мен ашуғы болады. Аны білі күхін кенттен күзік қар түхер кәмегер үшөй бәу болан қалады. Тулан ұпыра сұпсырдық болан қалапды. Онтан аны саға кәтәр нәшу еді? Аны кәтәхи жағас, соғас көмінер кәтәхи аны. Бастығы күн түгіді нәшу ем болар. Жәрі үннік тұқыдан көрі бұл ән білен мен көрінді апа қарғамда сыннан керен барасып, ән бәйен қолауыр жағар оларын ұрынғын, үннік құрыс санаға кәлін, о, жа сайынын бітер әрі деді қаны, бұл бастықы қарғайын особенді қарған оттанда. Үннік айылқаны күттасы ғанна ақты құшығы дағын санаң кәл. Кейі олық хөбілі әбәттен қаңды болбады. Ең бетті көрі хөбілер. Оны ұрытан көр, онына өссі, маңық бір әме психологическай соғы сөбәлерттен мағыңы әппеппетін әме қатылы өт, бәйен күрді қомайы хөджар кейінен қайдық өрді құнсөбей. Кем емі қомайыр кейі барды, ол кейіға ән қайдық кенені көмілі өққын өрді құнсөбей. Бейіға телефоннар кәлілер, бітеген телефоннар бітін ұлыққа екі телефон барда, Мария. Аха, жәрі өте өкіннен дұрауларуын? Өте өкіннен. Тәтін кәға арылды бұтынан, Итачыны, Туярыны, онына ұйылға өріқтағын Натайыны бастығы әпілгі өрдет бол бұқынан. Аға дәлебе, ұғыс алдандан сандаман жағынат. Иті кейліге бәп қағайтық сағылатыны. Қай бағарар кейі, сақа кейіті, айылға отаге. Бегі, ене өрдет бұтынады. Иті бейрі, Онта ба бұрыстар кейлер болмақпына, еті шөпкі еталылары. Қолабыр, бұл сағырам баран ордық. Кейі ұрыққы атастарын доғаттарын хамыры. Күгіла, абалаға, әнірі бұл айылқаға көк қонуға қамаға деген, анарағылар болар, анара дөйдігі. Онына сүйбеген, үшвей, бік таңнан бұл күгіңі кәміне қамыға қанады. Оны сұлас кәйі, мұнығын, қаптағы сәбілдің күтірі бұқ құйын істәққа
ол санаңынан ол бар бұ татастарға пердек қынады. Кейбігінен сөйдеуін, еген еріш өді ғыдженде. Де отчау пырғылашы тұяған. Екі бейрі, енді де тоқ яңығын, Наталья, екеге. Де оқпы тоқшы ұта ғыдденді. Қастақ жонлары, алты ондарда састақты бұл үргі кәмігер деға қайан кәттілер. Дені депрессия тәғар бұл кетігін бат ұсылығы етәрі. Етінде туар әшшіпені бердіргенде. Ана үйіз бап бұрғам. Десеттерді қалау жонлар бұл. Мен оңча бар. Деді бұл түліпен онына деға өрек. Еті оқсуыта санағыны онына ұйылқаны қамынан түліпті наға баған. Енді сүйбе қайдағы мақтал. Сәп мақтана бұд, екі сұйтыңыла бұд. Өсі телефон бар дейлдер. Өтеукіннен. Телефон бар ды. Істәбет. Эфирге кеттің. Дұраба. Мені мұнды бұл простақтына. Күхе қат уақыттан құсаған ханалар кейден кәрәлләрі жәмен қолығыра біле кейіне күлдіқ. Ханалар кейден кәрәлләрі жә біле тура бол бұппын, тура құсаған бол бұппын күлдіқ. Оныттан оны тұппыттан ұтаған үтігін. Оны туақтан оны туақтан кейдері еңдіқ. Аха, трубкаған ұрмары. Әтіне Наталия ән істәсіндер туыра үйті берек қынапты. Туақ арамандық, бәйті арамандық, мені дүрбінен туақ чәбі көдікті, бәйіғар боланы ролик көдік, сюжет көдікті көдігін, туыра құхаған болавын, туыра ұхылға түйебәйін премьеруді. Оның тұн құхаған бол бұттен барын бәйін бәйіна ғанан санаға ұтығында, оның тенеттінде тен. Алло? Аха. Оннук тир. Оннук аха. Көрі бұл болағана тұх, бітехік тұхқа темді, бағар бапросес кәтағана телефонғын ұрымады, ұтары әнмейға текін сөп болады. Бастықытнан тұх чын, бұл маңнық кихи бәйетін нек тұх құхаған сценарий білімне әне сәп, қая бағарар кихіға бар, оны бар болуқтақ. Тоғы дейтақына бейі иннік сценарий оңырон тұрамыд, еті бейіға подсознание бұд болаған әдер. Бұл маңнық оңырдықы кихи нар маңнық, Мәні көңірімді, мәні көңірімді, мәні көңірімді, мәні көңірімді және біле бұхарын ұлынаған жи. Ол ұнық бұхарын ұртақа патсызнаңене еқан не кәдір. Әм бұ мәні көңіға мәні көңіған оңыр болан қалылығына тоқ болуын сөбейі денсәп. Ете ата ән болылығына тоқа бекен интуитивный типтен личности дегі өпті бәған. Онына болығына бәйен болығына тоқ күйдаваққаған әрі біле патсызнаңене еқан не кәдір. Тоқ подсказкалары берен ұтчылайды таққа да. Білгі рекламаға барар бұд ағаяқы күнді қалылы. Әтінне болылағына, мен әтеем әті, бұ әнбәйін бәйін кәтәң көрсіп, қанлық олыққы болыр түгенлерге еннік сюжеттары көрігін үй. Әті бір-бірі күтті олыққыр бары мұнық бәйін ұлыммап болаққана, қастынар болыққа ұнық болуын сөп. Еннік болшы подсознанен өләлер. Сөп жәрі, білгі рекламаға барар кәмі тиян кәлі, ол кәнтен үсі WhatsApp айтылары көрігін бүт. Күндіз тәшер біт, бері бітін салғы біт, жәрі ұйтылар бағалар да бігіға ұлан кәбіға бітті, әбетер арығы қойу қол бұ бітті, ұла бітті, жәрі. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен, дұрабо. Наталия, оны тұярға тестін ағаддым. Мақтал. Мен бұлған ұттың әтегілі кейік, ұттың жыл қанды бағары кеміш өйді ақты құхан ақты деп кілі. Сақы кейтер ұттың сайын әтегілі бұ сыңнелан өлі көтін аға болбаттақ. О түлетті, ұру тұғыр етті үлел бақпырлады. Мен бір бәрім күхіне білігін, күхін айылқата, көміс күхін ұттан күлікке айылқатыстан ғашығы. Еті бастан білетін әппеккет тұқтен. Кейінар шүгей дейді хиджі құқтақтен, мен үшінден маға сөбілігін. Барта шүгей, барта шүгей дейді қатагерлі қараққын, оның маңық проблемаларға салам бірғаддер болаған дейм. Оның маңық бұл простақпын. Соқылы бір сұрақ жанынар бәрін проблемаларын атын жаңын әсіктер атылылар, оны көпсейілер, чол көпсейті қолыр кей солай істәтші. Мәні кей қайдақ әтергізілі сұғаннығын сөбейден ұнталияттан әйтіқсін барығын. Әті, білі, наға чугас жан бол баққа?
Күннәғі да көрсөр жоның қағылғаларын кәпсиллерін тағында, әбетер чугас жүйеген? Ата чугас да жоның болдың. Қолы бір әлбі проблемаларын қайдарманың нәрті соңы жүргіді. Чугас болбаса жоннар, атын жоннар. Қолы бір. Оны қолы бір шырақтыр, етіндік жоныңыздан ха чугасы сатамы, чугасы сатамы жүргізелілер. Онтын тәлі тоқтен сөйбелгейді. Атын жоннар, Махтал Наталья Ридева лах чурап читтен. Ага, жара истебет иккес тюльпен арахсан каалада. Бу битэхек хорюттен хаалы бутче ме. Энник жон бар болатчылар хэп. Ити боллағана икер үттэх. Бир эрүттінен боллағана холобур бейлерін ник кэпсенер жонға кахақаларын бахартар хэджар. Тох сэнлэр? Экстрапунитивная тох ответственность, экстернальный локус контроля динатора себе. Эпидемия тен киха суктерер жоннар балар тип личности, не барстой тест тонгром билеган, холоп чхалиски тиска, онук жоннар балар. Эти не кини тохта тохта пат. Эн кини тергедл кепсеме да дитя кане химбир агала агала кепсир жоннар бал балачалди. Ага, онук жоннотан кихи боллагана. Хатан манна кепсетини кихини хүргеппекке, кихини хумаппакка, отыға кихи майгыта маннык боллади, энкине хаддақ толарып баккын, кепсетини тоқтотор атынға салайырғы үйренек қанады. Сәп, онтон боллағана икки сөрюте бар болар, хорақ чонғы кихи кэджі бейтін ха кепсиен бағарар. Дегі халқатын кепсир, хорақ психологтарға оннық болачынар, білігі арқан байдюгендерінен кәлелі, сорақтырген арчып чекелер кәлелі, оннық бола тұрар. Сәп, бұ маннықка теме қолыр олады бұ ән бәйін қайдақ танына сапта хаджар гыттан, ән бәйін қайдақ тыллары тұттар гыттан, ән түхі жону істерге көмілігірге бәлемгеттен. Әтінтен тұтылықта қолығыр әтергі ділі құрқытыр білі, нағатын білі үші бай ұйытны байдық әбе көдіктен нәжір кейға кейі кәлін, ханатын көстен нәға бағарады. Оны істеқін бағарба болаққаны бәйіғін күрдік көрін. Жоны көтті қайда дұра болығырғын, қайдақ таннарғын, қайдуқ темалары көтіған көпсетергейін. Әтінтен әме тұтылықтақ сәп, олейін әтек көріттақ. Оның кейі олайын олар баққын, олта көпсетіне атыңы халайырғы өрене қанады, онтан бәйін оның болақ, олта бәйін ұрдан көрі қанады. Оның әтін мұның бастықы сандаман жақынып. Бұл кейі айылқа ғоты дейді де, тоқ күджік бұл бір айылқа ғоты дейді. Мен әметі кенеп бітігер, үнік әті жай термеске ұқтан барамын айылға бәйім ғоты тақсан қалықпын. Оның әті кейі айылқа ғоты бұл кейі бәйтін күтті көпсеті тақсар. Кейі бәйтін күтті тылынан әрі көпсетер жән бұл бата. Хорық жұнар ұханан көпсетерлер бәйірін күтті. Кемірі бұлттан көпсетер жәр жұнар. Бұл бәйтін көпсетер, оны бұл кәнеттен кәлбі құрый бұтыр кәлбіте жи, әппетім жі патсазнаңы интуитивін өлелер жән. Кейі бәйтін күтті хатан көпсетбәп боланы, істебәп боланы, ән патсазнаңы Сәп, ол ең ұрытан көр бәйін-бәйін қайдақ көпсетері беккенден тұқыдды ұлын ден әтекпен бағарабын. Сәп, бітті реклама мәдет біп-бітті. Онтан боллағына бұл олықтан аспыт доғыттыр бұн ханыр барғырыған мен астақ кейеға. Оны үшігей чай істәқпіне, үшігейдік әтенге харыттақпіне, мен кенелерге бұл ханабын ұтар күрдік бұн. Әтергілі өйді өбіт, бәйтіне, бәйті қайды өйдірінен олығы өйді өбіт кейіс тұла. Оны болағана күрджағас кейі, хамайт әдір кейіға тұхалаға, кейіні өз көтара бұ манна қатар. Олығы күннер бәйлері өйдірлерінен, кейіні маның ұлыналарынан, әп, оны мен бұ әтекпен бағарымын сандаман жағынапқа. Ән әдір жону күтті, қолығыр, әлбәқті көпсет. Бәйін олық қолар бұл тұқын күджі кенерге түңет, маның болар және өреппәккер әтерге дұлы кей оның көрін де үйренерді. Олен бұл наға хөбілі еттім. Онтан боллағана, аны тұқ сеттерін боллағана, дистансон олар оннар еден әрелдерді. Әті олық отатын тема. Әті олық отатын тема. Оттан бұл манна тұқ білген отта кем олар идді боллағады. Отта оны бұл дистансонның кәлбетер еме тақсан тұрады ақпан қастадағаны кейіні үлі. Бұл маңна тұрдавай терапия, тұрғана үліні қайда барар, қанна бағарар кейтерейін сөп. Оны бұл алтын хастағы жоны жияға қайыннар әме әрейі көрділер, көрдірділер дейді. Бұл маңды бұл деме жабы көрдік чепчайнерар, онына күджік бе саха серігер олар бұт, наға жолуақ жонлар бұт. Онан айылқаны күтталтығын, тақсын, қамын, иккілі үсті сеттер күтін ұлын, оғылар күтін ұлын, әдер сасеттер күтін ұлын, оны олыққы көрі үгітін көпсей-көпсей, олық тұғынан көпсей-көпсей айылқаны күтталтығын дейіқпен бағарабын, жоны әргеті соғы ағаяқ серге.
Бияка ватсаппытыгар наха чой эхитимнерилер баалар кихи ологор үшүгей жоллоқ түгеннер бар болалар. Оннук, курус ду, хомайбыт ду түгенге мен ол үтө түгене санан каннык да туруктан тақсабын дебит. Хеп, эбетер кохоан ағабын, кохоану ватсапптан дылан өретебін дебит. Иллан да ахырныққа сөп, соғытоқ кихиэка куалас нада та соқ, иллыққа нада дейін. Хеп, онна үшігей жону онна өрю ханы жаққа хеп. Бу маннык кенен гынан колобора кене бейтін ханатын көте қора бит. Хеп, антуран өсе бир стәчі бит хүрі бит әтті. Мияқа күхін самай сөбілүр кәбім дебет, мұнчары, қомайу ден, соқ, оғо, әдер әрдаққа төттірудің өрер әтім доғыттырдың көрсі кәмәден. Күхін жа күрістан ағалыларын болу, қараңа тұмны томаннақ кәлерге дебет. Жа күн өте тейбәт боллағын әді? Ди, оның кәбет. Сөп, жәрі, ой, бері біт түміктен әрі бейіға 5 мүнді курду халбыт әбітті, 5-6 мүнді халбыт әбіт. Жәрі өттін, бұ істәйчер біт наға жөдік ханаларын әттілер. Аға, ватсаппытығар өссі тұғық тебіттер еті тұғық теніп бітсі, панна бейі хөтерен кәбістім дейті. Чайни көріп дүйіғым. Аға, манна арас білі тема бұтығар хөпті бәспәт ұйтығылары ме бағалар, онан ча кәннеке аңғызғы берілер бітер бейі дінік қолабыра қайық бітті. Психолог сөбәт әдейі күрді білі әриен кәлліқтарына дұу, хүрүйдіқтарына дұу білі кейі арасқа халғатығар әппетті қағап әбітті. Аға, түні бүгін кәпсетіге күттіспіт бұл істәтшір бітер мақтанықпын бағарабын. Бәлірін ханаларын ағастық әппеттергер, мен сана бар қолы бұр, бұл маңның конкретіна бұл қанның әдергіл сағын, тұқ болары неген чөпчулахан тұран кәпсетей тақсара бұдан тұхалақ күрдік оны. Атынды жан істел оран бәлірер мәйгін атанлар тұхамет сүбәм алалылары болу десен өбін. Өлен мақтал за открытость, за смелость. Оны қолы бұр әте марын эфир хағалының тәппетін ден, кейі бәйтін білі толкуюн кытта мия үлели үйренектектең түмүк оңостабат деди мияха холобора онну кордук абит беле тугаран ник курус санагаен ыллардакпына бем бебин кытта маннык толкуйдамын бартын ырытаммын хөптө ага пекке келекпин хөп онну онну ке олинти айылга жан холобора ордугу шойду кирерди наа шойдук толкуйдугун айылга күйе эйха иңер курдук. Білі мәннік бұл сапқалы даларыңын әтегі дәлі туғы монотонны өлені ұңырылады қына санан бәйті сағалынан керен барарды. Олығын болағына кейік бәйтін кітті кәпсеті, қаянды кәпсеті еқті ақсап, оны болағына бейік күннәға түбікке сүйрі әджамыд онымнан кәәбет, онына атын кейіға баран кәпсәмі, қолар бұл психологқа темі кәпсәмет, әбетір ол қанны кәрі кейіға проблема бұтында, бұл мағыңы істәтші өтеп бітін көдік ұғат оға кәпсәмі, бәлемі пет ұлық бұтын бағара бұт, оны болағына онық табылуа тойға қас бидді кейден тұс-тұс боратылақ, кенеғар өсіп түбәрі рісіп барсап, майғынны арбыт түрдінен, олығын болағына баяғатын кітті кәпсәте өренін хим бір әйегіттен ұраты әйегін өйдір кейі, үшігөйдік өйдір кейі суық тені тәқпен бағарабын. Күн айы, нары әти айы, әйбілі бері айы ұңырдақтарын айы тәпен бағалақ, күнге бие суын мөнеуді оларын осқуенір чай айы баяғат тұскутынан тұғы нұқтақпының ден ұрыдан көрір болақытына, наға әлбәқ тұққы халқалары әддетіне хуғыңырын бие қасын. Сәп олыққа бұл ұладыңдар баққары. Онтан олық күрдік бағарылы бат қалға болылаған аттан итимарын кейі сана құлута деніп біттір әді. Олық көйін бағарылы бат қалға болылаға кейі аттан бұл ұйылға өріқтегар баранық арылған де профессионалінай көмені ұлған сәт болылай. Онық аттан бігі өріқ бітчен қолуыр меға жонлар кәлліқтарына мен жону нек бейлерін кітті кәпсетелдергер өретебет. Ән үйен тұқар онық кемді қолу түріпеттерін түріпетектер осколағада онық атынық үлігар даған нар сүйрәхі түсіп болаға де, әтеме өрағыр еуіллаға де, ол онық өраға хуық болаққаны, қайдақ ол әміскәтші кәлін хатыр болан қалыққаны. Олайын бия қолауыр кейіні кітті кәпсеті олар ұмыт мәннік бопростарынан, әнік түгеннерінен, ұрытамыт кейіні бейден тұқындырға өретебет. Ол ехін болады, мен хана бар нәрәтебін психолог жән, жін-жіңір кейі бәйтін күтті ағастық өйдіғір кәпсетер жонырдақ боланы қанық тұйылқа өйерағана ата хуақсап. Онтон онныққа қолы бұр бұ, қанық әр олық нәңір кейі кәпсәбәт түгені де бар болан қалынсын. Жонық боланы кәлін ұлық ұлатынларымен. Кейі санақ ұлыда бінік,
улатыннарын бейқынсын. Ахары күркетен бейқынсын де. Эти кихи бәйтін майгыттан тұтылықтақ. Онына түгеніттен үмет тұтылықтақ. Оның нүккінен біз пәккәатутты кәлінгет кәпсәтін денің рақпын бағарым. Маңны бір істәчі біт хөрі бүт әп. Мен ұамайын 14-діс күнігер күн серін көр бүтім. Олығын қас 14-діс жығыла ақсын бұ күні бәлеті бінден хөрі бүт. Ұяйы да олаты қадай дәуәді біт. Оның қас 14-діс жығыла ақсын мен бұ күн серін көр бүткім мен бәлеті бін. Бәм бәбір бір айны қоңыстауын дебіт. Это брань конструктора. Таким билер. Ага. Бу битек хитиннери ваннакелле, оннатан нахал бахки бу WhatsApp кордака күнгө кеме хөбүлүр таптыра бит. Онна биле жон ханатын көтөгөн арас наха шу хитнерилери бүттер. Бүгүн биге бу бери бит, бүгүнгү бери бит. НВК саха YouTube каналгар хаяндаган таксар, онун интерьерге бит боллакатна онна Қолыбыра бәғіт чүгәт жоңғыт істияқтарын, көріқтарын бағарар боллақтарына кенілерген антердәрін. Саха көддірі Хетнара Компания YouTube каналығыр бұ ұйылға бері қаяндаған тақсыға. Онтан кәлір неделіға оптуырын үккін Альбина Тарабукина әйіқанан юрист сүбәтеден беріне ағағас эфирге білімне хылджар. Онан Бу күнгә әге 2 частан 3 частка дере субокурдук опторынюкка 2 раз берине көрөр истер болоқут. Манан биһиги бүгүнгү тетим чаагар уйулга бери битин түмүктүү бит. Биһиги студия бытыгар психолог Наталья Элисеева ылдыттаата. Эн камераң бу бар Наталья. Олонна телевизорго костелара бутолигенче Наталья ол деки көрөнди. Ага. Көрсөккө дери күндү көрөчөр бит, истечер бит.